Oota, ma hakkan kohe uuesti, natuke läks segamini. Kõik me kandi inimesed peatsid seda meest. Ära vahi seal, jopa kalla! Perse! Kõik me kandi inimesed teadsid seda meest, tegi tööd ja võttis viina üldse lahe vend. Ainus iga, mis tal oli napakas idee, ehitada kodumetsa mulli monument. Salajana laande kokku telliskive kandis, olnuks pime näha, võinuks teda igal ööl. Ühel päeval kole kuju oligi siis valmis, keset vets on ilvel kõrgus 5 aasta töö. Mees seise istus kipus 6 puude kohal, nägid teda ekskursioonid meilt ja mõõramaised. 100 meetri kõrguselt ta vaatas alla maa ja siis hüppas üle. Tere, õhtust paised! Autor maati sinna samma monumendi manu, kuid ei suuda keegi matta napakaid ideid. Nüüd meil Eestis kerkib just kui seeni peale sadu, samalaadseid monumente, sadu tuhandeid, sadu tuhandeid, sadu tuhandeid.